Йосыф инде кем булган килә? Мин янгын һүндереүсе булгым килә. Ул янгын һүндерә. Тагы мин төзүче булгым килә. Төзүче өйҙәр төзөй. Галим дә шәп һөнәр. Ул микробтарҙы ҡарай. Мин уҡытыусы булгым килә. Ул мәктәптә уҡыта. Мин табип та булгым килә. Ул кешеләрҙе дауалай. Тиҙерәк ҙур үҫергә ине. Әйеме, Нәфисә? Әйе.